sama tu ai kau kurang ingat. Oh dengarkan misal salaku ibarat sebuah caramin hendak lalih, sebuah caramin hendak pegang. Sarang caramin ai kalau ditimbang ayana karadia misalnya tarang ayana sabita caramin lalih. Bayang-bayang ado dalam caramin ai iyo wujud ai namanya yakin. Ada pun orang nan bacaramin si wujud muhad namanya goib. Bah itulah misal kan ketinasakan ulang guru tambahlah su. Kita Nabi Muhammad pagulu kita wahai sahabat di dalam saudara. Assalamualaikum katulan sahabat. Hai jo kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh halah jatuh sakabe. Oh jangan disangka dua alam adeko disangka dua lah jatuh sase. Orang memandang samunyo inge alim ulama banyak nak kiramat. Janganlah kita kabaca no bodoh mumbang jo kalapo mano na tuo anak jo bapo mano na mudo kota do anak bapa tiado zat jo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampe nyatonyo ko indah tarang di hati kita. Oh jalanan sama kabata marimu nak mungkin biawak melawan buaya. Nak mungkin babi kabar nak rusuk tak mungkin tumbuh tanduk di kudo. Oh ada pun rasuna dengan pareso ada puraso dengan marasui ba apa bana lilin jo api ba apa pulo cincin jo jari bagara cincin kana dore jari bagara tu buat de sifat maani ko iyo mati sabado mati ko iyo jo amnan sabana nyo diri tentukan jalan akan dilalui tentukan gunung akan kita daki. Oh jalekan rumah akan diuni kubala kuli lielai supaya nak dapat bijo nak kawi Allah lah duduk di aras dan kursi di kapalo jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah mati tampenyo itu di sarami kiri di situ pula Abu Jahil berdiri paparangan jo Muhammad kamanan wahabi aku kalah Muhammad di paparangan ini naga dimakan lah dimakan api kau manang Muhammad anggotolah suci suci anggoto samo sakali masuk sarugo kampung rahmi oba itu lada jadi oh sarugo ne lajuhuni
iman di dalam dan alai kulli mahla ilaha illallah oleh selamat lahirnya tubuh di tahrimu kotahana Allah selamat dalalainya nyawa para pulang ka Allah oleh dihiaku binabihi kitu maswasaruhu ojana itulah denyo bana lana yang mesir ialah di dalam lahir sejarah sirah nabawiyah dan alai sahabat ialah di kullah rasul Darul bahasa buang lahirnya hujur Aina putut ucapu mulai tarimu adalah kasih banyak Iyo ai tarinimo Osuko ondela ayata Allah dari sana Ai sudaro Oh ilallah sudah layak tanyolah dia mulai tanyolah dilayangkan Mulah de bahasa mohon Nabi Allah Allahu pengajian nana tulan anta anyo pengajian leta sao kiyo wenan tolan tanyo nilai pengajian paham la pengajian nana tuo sahi ko na tuo lan leta ga taling ngonyo nilai dolai asilan nilai kita lai pada ko nilai itu ni nanti kana samanja dari denyo sanjo nilai acara kita nilai bagi tu bandar nilai padu lama-lama nanto nilai terima kasih banyak nilai jo syukur nilai atas pertanyaan dari sana lai saudara nanti akhir pengajian barulah dijawab tanya nilai kami lah mengaji sapatah jodoh negara pengajian memang penting ada kita nilai penting sekali jauh agama Islam agama kita oh suruh jutakah adolah di dalamnya nilai tinggal kita menjalankan saja nilai saudara karib dan kandung para karonyawa taruh disambung nada pebidoman la de paham na santo di angin bati yuk
lah diombak basabur. Ada keputusan paham supaya ayatan. Nak jangan kaji surah kaleleran. Dikaca tadapi dikandung lapa ciciran. Nilai aru di hujan di hati awan. Air di jawan kita curahkan. Nilai aru di burung tarapang di hutan. Nilai pun di tangan kita lapikan. Kajian banyak indah keputusan. Kalau begitu pikir olehmu Nilai sebuah hadis surah tentu. Ia man arafah dengan nafsahu, bahkan arafahlah dengan Rabbahu. Lafiamu mengana akan dirinya, tak olah mengana akan Tuhannya. Nilai pahamnya di sebelah itulah lelo. Karena itu janganlah lupa. Tuntuilah kaji Diri nyata nan sabana diri nak tantunan inyo. La ilaha illallah kalau lah dibaca. Hai kulimahnya ampe janganlah lupa. Yang kulimah lanan dela jo kalau dikata. Nilai tubuhanan kasa kuli dagiangnya. Baure batu Lang labarapu balimpo deba hati badan tuang di pandang baru po. Nilai padu hakikat mai sama to. Lima ilah janganlah lengah. Oh ya itu tubuh ayan sabita. Ya itu rohani nyawa yang gila. Lain tak bakul ibadah yang badara. Oh indah bau rela batulang tabua. Lain tak barapu bajantung bahati. Oh tak dapat dipandang nanjo mato ini. Tak dapat didengar jo telingo ini. Melainkan suci sungguh terjali. Muhammad Sahir batini ayan sabita mantu tatantu. Iyo didarilah dengan alemu. Ojo matu hati nandi aju-aju. Al-Mulimah ilah pinta kaduru. Iyo ujudam namu dikatu. Sabana diri ayolah itu. Padu hakikat diri dah gila. Dipanggang tak hangus, Direndam tak basah. Jawab padonyo pasal barubah. jawab adonyo oh pasal barubah. Melainkan tetap dikundam tak baca. Bukan inyosan sifat pun bukan. Bukan minum, Bukan makan. kalau yo jago ai dikato jangan. Supaya nak nyata nanti ujud am kapan guru kaji ulangan. Ai dikaji banasa dalam kasano pulang. Ai api ko pada Kasano pulangnya sagalo alam. kulimah Allahu hendaklah ingin. Yaitu karenamu si ujud Muhammad. Ujudmu tolak hati johaya. Manfaat sama tu ai kau kurang ingin. Oh
dengarkan misal salaku ibarat sebuah cara min hendak lalih, sebuah cara min hendak pegang, sarang cara min kalau ditimbang ayana karadia misalnya tarang ayana sabita cara min lalih, bayang-bayang ado dalam cara min iyo wujud ay namanya yakin Allah ada pun orang nan bacara min si wujud Muhammad namanya Qaib bah itulah misal kan tinasaka ulang guru tambahlah surah tambahlah surah naknya tu nyawa dengan kulima yaitu kulima la ilaha illallah Allah putusan lenyo paham jo kalau lai masa maklah santoso la palangkahan nan ranca lagi angin batiyo batullah kontai la omba dilangkah selangkah ajaan yang tak akan hambu sahimbau sudah nyawa malayang lada saru kota bukan mula jo Tuhan jo saklah denan enak dalam lada saru go iyo kampung yang enak Allah pengajian sakian di muka sakian dahulu dari kami batu Mano sagalo sidang bersama ibu jo papa ladalai ayah jo bundo batu hakikatnya di malam nangko biar kaum ayah walau kaum bundo syariat dan sampai binaso janganlah bela-be dihimpo lagalo-galo ala jale awala gae sumbayang tinggal jo janganlah bela-be dihimpo lagalo-galo untuklah ma'rifat supaya samparono janganlah bela-be dihimpo galo-galo indah solat mati balam binalakan naraku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya jangan bela-be timpun galo-galo tando awak lagai putih uban la di kapalo aku janganlah bela-be dihimpu galo-galo tando awak lagai duduk ala tinggi dari kapalo janganlah bela-be dihimpu galo-galo sajak jadi pejabat ala banyak we ajando janganlah bela-be dihimpu galo-galo apa wali nak kayo capek akhirnya masuk penjara astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya janganlah bela-be timpun galo-galo de ulah pancace sampai kini lamaran dojo aku janganlah bela-be dihimpu galo-galo ande ulah awak pancace dape bini la samparono janganlah bela-be timpun galo-galo awak ni lagai sumbayang pamalih jo aku janganlah bela-be dihimpu galo-galo ala jale awak pendek bini yo nak panjang pulo astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya sebagai la selingan
Kau sebagailah bumbunya Dari soal pengajian denganlah hiburan kita iyo antikan samintaro. Iyo baik kola denyo akan iyo disambung denyo juo. Onde nalai kini nalah tibo. Onde layo kukuanan jo jangko. Onde akan kamanya bui kayu ande akan lemah jawab tanyo. Karano iyo sirekan kami tadilah sudah yo nembatanyo. Onde lai tanyo dilayangkan. Iyo dibuku bahasamu. Tetapi nani yo diruntuakan. Jadi yo kami nambah dua. Yaitu kata panas singgalang nande layo sadang bakarajo. Iyo nantolan yo detanyo kan iyo kakom iyo nan badu. Itatang yo dinala pengajian niyo ay dinane tolam tanyo. Atau ditantang lah denyo nan la tubuh iyo ay tadi iyo nan maraso. Ode kanarano denyo kito lai batu buhay kasamonyo. Iyo ay tubuh alanan kasa. Iyo alana zahiran ko. Iyo nan nampe nan dilua. Iyo eto na de pareso. Bakuli iyo ay nan badagiang baure sarato jo tulanganyo. Iyo ay pulio denyo kito dari mano bana asal usulnyo. Dagiang iyo denyo kito. Iyo ay demikian pulo. Iyo ay ure ay dejo tulang pareso lai kana pulo. Ako bana iyo ay sifat Tuhan iyo tarjolimollah di sano. Disiko yo denana topan singgala. Harumi iyo kamari bedo. Adenane lalita adela kalu iyo di bao ay di barakato. Pipata iyo nang Minangkabau kanado banayo de manato. Baraso iyo ka urang kino kami manjua hai pinjai inyo. Iyo di hadapan lanyo guru kito iyo ibadah awahanyo. Karano iyo buya kito memang adoela di siko. Yaitu denalai yang kuda tua. Iyo guru tuo de kito. Orang iyo denana aripo orang denalai nan alimnyo. Nan tahu iyo ay ladidahan, iyo ay akan yo lamanimpo. Nan tahu iyo nan ladiran tiang, nan akan yo manan cucu amato. Yaitu baliau angku datu anan dua iyo lah di samping ambo. Oh memang anak iyo kesayangan. Buya salia pengkala malah diyo. Ayo memang denyo berkah. Iyo dapat deliyo ko. Isiko iyo topan singgalang. Iyo takuno mari bedo. Barasonahan iyo mangunya-ngunya, iyo di hadapan lamin tuwo. Adenan barasuka orang tani kami mahadokan pitulong. Baraso iyo ka angku datu kami mahadokan denyo tambo. Onde nalalila la joma. Iyo nan pemila nyo pinto. Onde nalai parila isine kami. Iyo menjawab denyo tanyo. Onde nan dengan bismillah. Iyo nan mudol dibaca. Supaya nak dapat air barakanyo. Iyo deh gitu nan basamu. Ada rahmat dari Allah Ta'ala. Syafaat dari junjungan kita. Barakah iyo
dedek guru itu bana kita harus bersama. Karanonan kalau tak ada itu iyo nan dio ela diharo tantu iyo ina ado pasana iyo mula gitu karano gitu mangko de pandai tak lain tak bukan dari guru jua. Memang kata denyo Arab kala iya do de mana to jikalau indah ila de guru datang tu kita jo Tuhan kita laula iyo ila murabbi ma'aratu rabbi lakatunyo. Jikalau nanti tak ada de guru tak kenal kita lah jo Tuhan kita ma itu iyolah de nyobana Nabi bapasan saja dulunya memang yo sampai nalas sekarang alai bapa cio are juo ba itu yo denala de kapawi hati kabake guru kita kalau laku tui buangan jo guru itantu kita kalah binaso man la syaikala fa syaitanu syaikula ba itu dalilnya de mangato siapa nan nindalah ba guru setan kadang malah gurunya. iyo nan itu lawe jangan Oh dari kami malah nambadu. oh namun yo tanyo don sana kami InsyaAllah lain akan jawab kuno. Iyo iko penjawaban Oh dari kami malah badu. ditantang ke asalan denyo tubuh Iyo ada dari kasana ko. iyo manurui nan pengajian nang kami iyo ela tarimo ko jika denyo bana ke asalan tubuh kita yaitu tubuh anak Adam atau insan Adam namanya memang yo anasir anak Adam ampe nan yo de asalnya Alayo tanah alajo air angin dengan layapinya. jo kalau yo api itu kajadi darah yo pado kita jo kalau iyo air itu kajadi tulang pado kita kalau iyo angin itu kajadi ure yo pado kita jo kalau iyo tanah itu kulit jo daging mola de kita Memang sampai narono insan memang itu malah katunyo. oh tarjuli iyo sifat Tuhan iyo batanyo yo de kana pulo Najaleo de nala de nyobana de kito nan niyo nan basamo. tarjuli sifat Tuhan di kulit Ada nala yang zim namonyo. ma'ana niyo de nyo azim Kapasaran niyo maananyo. tarjuli sifat Tuhan di gagiang dangayo de kana pulo bernamo iyo de nyo hakim poko iyo samparono Adenalai itu nasib pada Tuhan angka jalila pada daging itu. tarjuli sifat Tuhan di ure ko wiunakan yo de namonyo Arati iyo lako iyun kekuatan bana aratinya. tarjuli sifat Tuhan di tulang muhiyun iyo ele namonyo Anak iyo nalamu iyun menghidupan maananyo. iyo sadola itu tadi sinar berlian memasang tanyo Dalai ma panjang-panjang. aina yo denan bajelo jelo Iyo sagalo sakete. iyo pambari kana nantu Kona dua iyo dipaham nyotamu ibu yang kuda tua kita. supaya iyo jangan kaji surat
curahkan liliran di buenyo. Ada nani pacik lai kain putih babi adai panala jobu ya gitu. Begitu Nabi yo mengajarkan kepada iyo ila umatnya. Na abasan nat ai denyo kaji na dudua paham kaji tu tantu di jalan ai denyo guru na dapik nani yo nan laminya anyo. Kodake iyo mola diturui jauh nani yo di jalannya. Bapa iyo guru angku datuk kapariaman di jalannya. Ondena la itu deh lawe jangan. Iyo tukang nala curito. Kau diratang iyo dena mua panjang nan mudoko maloyo di buenyo. Apalagi iyo lai de pahaji nana putih iyo ay kapalonyo. Ay kini lati bola denyo pulo. Iyo giliran kami berdua. Apa pita tak orang denyo minang karlai ado banah de mangato. Di karano tukang nala sila wata ubaba orang ay baperkaro. Di dalam yo dena lai kanai dakwah tentu kami kaman dakwah pulo. Di dalam kami yo kanai tapu atan tunde kami kaman nampak pulo. Di dalam yo dena kanai tanyo tentu kami kabah tanyo pulo. Danga iyo ay pukana mahola iko nani yo lah buni tanyo. Tarang bana iyo de kito na basamo. Ditantang iyo ay tubuh nyo, ditambah iyo ay lasurahnya. Ulila jodagi yang ditambah nyotanyo. Ure nanjo tulang sana abana lagi tuju. Si makan bana ini nelatanyo. Kasinar berlian yang bari namo. Ya jangan tolan sana asal hala tarimo. Inilah nyotanyo kasana sudaro. Ditantang kulit jodak yang ore tulanganyo. Kelakuan kuli bagaimana pulo. Kelakuan daging sana bagaimana pulo. Kelakuan ure baapo pulo. Asarato denyo tulang jalekan pulo. Lah jadi sikit itu kawan kami debatanyo. Bagaimana kelakuan tulang sumbayan dan limo. Letarakan bana kawan di muko nambasamo. Hati nenang tu kawan yo na asana pulo. Delay kadang lay jokete delay tu jomodo. Delay padola na menyola sikit nonton na basamo. Dinado hasilan. Itu bajago. Karo di dalam salawat nada dakwah lakanamonyo. Iyo ay bahala gitu bana memang samanja dulunya. Kini iyo ba itulah ni malabana laka elonyo. Iyo lare bana laru buang hari batambahan delaru ijo. Kini jola kurang minat. Sabatah jodoh. Oh la irama la pengajaran la di zaman la kini hantu. Mengadang lare kana bana pulih na kami panyato. Sana ngaji ay di dalam dado. Irama nasihat iko namonyo. Sari kadang sari basu jarang bertemu ditampe nangko. Di zaman kini kalau dibaca ay kurang baik itulah banyak tasuo. Banyak kejadian di zaman kini. Allah bukan Tuhan, minta tunjuk
Tahayul joramal inyo picayoi lupa jo Tuhan lupa jo diri tahayul joramal inyo picayoi lupa jo Tuhan lupa lajo anak bini banyak kejadian di zaman ini bukankah Tuhan minta tunjuki tahayul joramal inyo picayoi lupa jo Tuhan lupa kebadan diri tahayul joramal inyo picayoi lupa jo Tuhan lupa jo anak bini Alang orang meminta berbagai cara adakah kuburan adakah talaga kadang kadukun kadang kau orang gila untuk mencapai cita-cita kadang kadukun kadang kau orang gila untuk mencapai cita-cita Allah balago oto yo sama oto inyo bagage datang ke sana Allah bukan menolong orang nan luko ninyo tanya aku nanya tanya para be ayat tong kuda meminta lai usaha indah kata capailah cita-cita radio dan di awan barara musim pabilo yo kesampainya yo dari itu lahai dosana elokkan Tuhan kita meminta hati barasi jaruna ranca iman di dalam najan baguja minta berbagai cara aku ke kuburan aku kata lagu kadang kadukun kadang ka orang gila untuk mencapai pak wali kedua kadang kadukun kadang ka orang gila lai main bete minta nomor angkut meminta lai usaha indah bila tak capai lah cita-cita ayah radio jadi awan barara musim pabilo yo kesampainya yo dari itu lahai dosana elokkan Tuhan kita meminta kemudian bayi karuna ranca iman di dado nak jan bakuca sebagai pengajaran aladek kita ya basamu karena di zaman kini kolah banyak pulau tasuk kini kandaan tua-tua kami lagi jangkau kan dibari kasapatah jodoh senang dalam hati pasaju di dalam dado ada bahagia di barisan lagi tisajo irahma bintang lajo bintang iyo nalamo irama dino ini memang gak ma ibu-ibu irama lah nasihat Pak Haji iyo di hari tua ai sajaknya badan kinilah tua Pak Haji betul tinggi rasanya pandakian hati di dalam macok paibo Pak Wali mangana untuang jo para sayan Rahmatullah kabul ko badan kinilah lama Bajalan jauh nak indah bagai ulai Cahaya tekan dua singan tua pun lagu ya
tungkit sebatang lah dibawa patang 2 pagi. Boleh barana adonan membalik gunung, jual untung adonan memberi makan. Tapi ku dapat delai anak nan durhaka Pak Haji. Nasib kasia onde maka dikadukan. Mbak manuang ketika duduk surang Pak Haji. Oh para sonyo hidup indah ka sampai pagi. Ayamato jatuh balinan bala nasib di akhirat nanti ko sana Oh saja amudo padahal di seso di para sayan alun mancubuh lamaraso kana di sana amal ibadah acok pulo talalaikan ba itu bana o nasib badanan malang banyak itu lagi ni ko tambah taraso salero patah lalu Allah bali pesajo emanu ajal iyo mawi la dekatibo utang ka Tuhan nanalunta bayang laingi. Oh sawagada ni lugwa ubay padi sarato juga mahanyo pahajio. Ting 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 tiring tiring. Oh di mano aro bajunta ili labadan mandeo. Oh basang sarong. Talang orang raba kakoto talang paji raba kasumua. Ai malang orang bakutiko malang paji sepanjang umur. Ai sawa kadang panjang bakilo dibaca aju jawi putih halin juang kata gajuo. Sayang orang ketiko elo kasih orang dina kabuli ala tuo badan pajio. Tak campak saja di dunia merasa paji di akhirat mungkin kasantai kodiran tanganmu panjang paji boleh hatinya muhala de frustasi la de paji baeko kini yo de baitullah la ka elonyo de baru kuangari lalaru jo marilah kita pareso hai diri kita Allah de kanto kita lai masih jago apalagi kita de guru kita mari muhasabah ai diri kita pareso bana kekurangan kita ditiwakan dalam hiburan kita karena kita sampai sadonyo emano sagalo sidang nanarami sadonyo kita pasti mati biya kaum ayah biya kaum umi biya nan gadang-gadang walau kete sekali orang kaya mati orang miskin mati raja-raja mati Pak Wali mati apa gubernur mati apa bupati mati Pak Camat mati Pak Haji pun mati ibu-ibu mati Marando pasti
siapkanlah diri. Nohlarnya mati iyo wajib ada diri. Tanah subi mayai subi, mati manusia sesuai biasa diri. Mati manusia dengan pola hidup begini. Hidup dalam beramal, mati beramal pula. Hidup dalam bergunjang pun matinya. Hidup lani bahampo, matinya bahampo pulo. Hidup gilo mamaliang, matiyo de maliang pulo. Hidup nanti siria dalam siria pun matinya. Kalau jo ibadah lagi hidupnya, mati jo ibadah pulo. Itulah pulangkan diri kanan punya, pulangkan sirian kepada gagangnya. Allah pinang kembali kepada tampaknya. Mari diiringkan iyo bersama-sama. Begitu adakan delayunan diri kita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Al-Kalimah itu adalah sakti, Wajib diimani bila dalam hati. Al-Kalimah itu adalah sakti, Wajiblah diyakini bila dalam hati. Dadah terpengaruh oleh duniawi. Itulah dia ala mu'min sejati. Dadah terpengaruh oleh duniawi. Itulah ia mu'min sejati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau tiada Tuhan Selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. La ilaha illallah. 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 Sama-sama. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimat